Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita, selamat hari Minggu amang inang, selamat beribadah. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan, doa kami, Tuhan senantiasa menyertai dan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara. Di amanami, inanami naung matua naung suda gogo, tangiangnami, Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Amang inang, manongtong marparsaoran dohot Tuhanta marhite tangiangta, mamujimuji Debata, huhut manangihon hatana di Minggu bolon sadari on. Hata ni Tuhanta tu hita, 2 Musa 16 ayat 2 sahat tu ayat 8. Jadi marmungutmungut ma sandok luhutan ni halak Israel dompak si Musa dohot dompak si Aron di halongonan i. Didok halak Israel ma tu nasida: Tung so mate hami dibunu tangan ni Jahowa di tano Misir, di na hundul hami di lambung hudon angka na marisi juhut, di na bosur hami mangan sagusagu. Ai ditogihon hamu hami ruar tu halongonan on laho mamunu sandok luhutan on anturaparon. Dung i ninna Jahowa ma tu si Musa: Ida ma, paroonku ma tu hamu udan sagusagu sian banua ginjang, asa ruar bangso i jala dipapungu sae sadarina i, asa huunjuni nasida manang turuton nasida patikki manang ndang. Alai jumpang paonom arihon, paulion nasida ma na binuan nasida i, gabe silompit ma i martimbangkon na pinapungu nasida siap ari. Dung i didok si Musa dohot si Aron ma tu sude halak Israel: Bodari on ma botoonmuna Jahowa paruarhon hamu sian tano Misir. Sogot manogot idaonmuna ma hasangapon ni Jahowa. Ai nunga dibege Ibana parungutungutonmuna dompak Jahowa. Ai tung ise ma hami pola umbahen tung marmungutmungut hamu dompak hami? Angkup ni i didok si Musa ma: Molo dilehon Jahowa juhut panganonmuna bodari on jala butongan mangan sagusagu manogotna i, ala naung dibege Jahowa parungutungutonmuna, na marmungutmungut i hamu dompak Ibana. Ai tung ise ma anggo hami pola? Ndada dompak hami hamu marmungutmungut, dompak Jahowa do. Demikian firman Tuhan. Angka amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, di pardalanan ni ngolunta on jotjot do hita dilema, ya, dilema atau bingung antara kebutuhan dan keinginan. Kedua hal ini, kebutuhan dan keinginan, memang beda tipis ya, Bapak Ibu Saudara-saudara. Kebutuhan, keinginan. Hal ini perlu kita renungkan dengan baik dan perlu kita pahami juga dengan baik. Apakah yang kita cita-citakan, kita inginkan, kita harapkan itu adalah kebutuhan kita atau keinginan? Amang inang, molo didok kebutuhan, berarti ringkot. Ya, molo didok kebutuhan memang i do na porlu di hita. Alai molo didok keinginan, ya, sudena di portibi on pasti kita inginkan, amang inang. Semua ingin berlomba terkenal, semua ingin terkenal, semua ingin kaya, semua ingin makan makanan enak, semua, pokoknya kalau bicara keinginan, semua manusia pasti menginginkan hal-hal yang enak-enak wae, kan begitu. Nah, angka dongan na hinaholongan, marhite turpuk jamita di Minggu sadari on, hata ni Tuhanta paingothon hita akan satu hal. Kebutuhan atau keinginan. Bangso Israel diparuar Debata sian parhatobanan Misir. Belum lama setelah mereka dibawa keluar, mereka bersungut-sungut. Karena apa, amang inang? Ya, coba kita telaah ini dengan baik. Karena apa bangsa Israel bersungut-sungut? Apakah karena memang semata-mata karena kelaparan? Tentu tidak. Lihatlah bagaimana pemberontakan mereka, sungut-sungut mereka. Mereka menginginkan hal-hal yang enak-enak. Dan mereka membayangkan ketika mereka di Mesir makan daging dan roti. Sedangkan mereka menganggap bahwa perjalanan mereka itu adalah sebuah penderitaan. Anturaparon ninna nangkin di turpuk i. Amang inang, tidak semua apa yang kita inginkan itu adalah kebutuhan kita. Ndang sude na hinalomohon ni rohanta i memang ringkot. Ya, ndang sude. Oleh karena itu firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, hanya satu yang engkau butuhkan dalam hidup ini, yaitu roti kehidupan, sagusagu hangoluan i. Asa saut songon na nidok ni turpuk epistel di Minggu sadari on, amang inang. Ahu do roti hangoluan i, ninna Tuhanta Jesus Kristus. Amang inang, holan sada do na ringkot. Ndang arta, ndang sangap. Ya, i do didok buku endenta. Alai Jesus Kristus Tuhanta i, roti hangoluan i. I do na taporluhon. Hanya itulah pada dasarnya yang dibutuhkan oleh setiap orang yang percaya. Kekayaan, kehormatan, hagabeon, hamoraon i dohot angka na asing i, itu hanya pelengkap do i, amang inang. Ya. Semua apa yang kita inginkan tidak bisa memberikan kita kelegaan. Ya. Sipanganon na tabo ndang boi mambaen hita bosur. Holan Tuhan Jesus Kristus do na mambaen hita bosur di sude angka na ringkot i di pardalanan ni ngolunta on. Antong amang inang, asa unang ma songon bangso Israel i hita di pardalanan ni ngolu on. Marungutungut hita. Aha do na niungutunguthonmu? Memang i do na porlu di ho? Bapak, Ibu, saudara-saudara, roti kehidupan itulah yang kita butuhkan. I do na porlu di tonga ni keluarga, i do na porlu di tondim, i do na porlu, itulah yang memang harus diperlukan oleh komunitas kita, bukan yang lain. Semua di luar Tuhan Yesus Kristus itu tidak bisa memberikan kita kepuasan, tidak bisa memberikan kita kelegaan. Hanya Dia sendiri, roti kehidupan itu. Dibahen i unang pagodang huungutunguti ate, amang. Gabe, sotung gabe mardosa hita maradophon Tuhan i. Ya, so ho ungutungutmi pason, ninna buku endenta do. Molo Jesus di ngolunta, amang inang, marsonang-sonang do hita. Molo tung pe holan samacam sipanganon i, sabam do hita. Ya, las do rohanta manganhon i. Molo tung pe songon i nuaeng pardalanan ni ngolunta on, ndang gabe mangiburu hita tu angka donganta, ndang gabe taulahon angka na so denggan holan asa dapot na hinalomohon ni rohanta i. Angka amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, keinginan mangkorhon ungutungut do. Ya. Alai roti hangoluan i yang kita butuhkan itu mangkorhon sonang ni roha, sabam ni roha. Dibahen i tung bahen ma Jesus Kristus Tuhanta i, sagusagu hangoluan i, yang menjadi kebutuhan paling utama di tengah-tengah hidupmu secara pribadi dan juga di tengah-tengah keluargamu. Itulah yang menjadi kebutuhan utama, bukan yang lainnya. Asa molo tabahen Jesus Kristus gabe kebutuhan utama dalam hidup kita, semua yang kita inginkan itu, amang inang, pasti akan diberikan oleh Tuhan Yesus Kristus. Ya. Alai ingot ma, holan Jesus Kristus do na boi pabosurhon ho, na boi pasonang ho, jala na boi paluahon ho sian hamatean i. Yang berikut, Bapak Ibu Saudara-saudara, yang perlu kita renungkan juga dari firman Tuhan hari ini adalah, didok nangkin disi siapari. Ya. Dalam kisah ini, kalau mereka mengambil berlebihan, maka sisanya itu akan menjadi busuk. Kalau mereka ambil berlebihan sebagai persiapan untuk esok, maka yang mereka ambil itu akan menjadi busuk. Nah, firman Tuhan hari ini juga mengajak kita untuk merenungkan, Bapak Ibu Saudara-saudara. Ingatlah untuk berkata cukup. Ya, amang inang da. Ndang sude sipanganon na tapangan i memang ringkot di pamatangta on. Molo tapangan do sude, mangkorhon sahit do i, amang inang. I ma angka na ginoaran sahit na sinuaeng i, amang inang. Ya, pagajak hamu ma di rohamuna. Ya, ingatlah untuk berkata cukup. Na mangan pe, na minum pe, na modom pe, ya, dohot na mangulaulaon pe. Ya. Unang papingkirhu hita di ari sogot. Ingot, tangiang ale Amanami, lehon ma di hami sipanganon siapari. Ya, berikanlah kami makanan kami yang secukupnya. Dibahen i molo tung marlobi-lobi pe, ya, tanda kutip, molo tung marlobi-lobi pe dilehon Debata pasu-pasu i di ngolum, ingatlah berkata cukup. Ya, amang inang da, unang pasuda-sude, ya. Unang pasuda-sude, so tung gabe sega hita, kan begitu. Nah, itulah amang inang perlu juga kita renungkan di, ya, sosial perilaku kehidupan kita saat ini yang sangat hedonisme, konsumerisme, amang inang, ya. Antong amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, tahangoluhon ma hata ni Tuhanta on. Ingot, holan Jesus Kristus Tuhanta i do, roti hangoluan i do, na boi pabosurhon ho, na boi pasonang roham, jala na boi paluahon ho, jala mangalehon hangoluan na saleleng ni lelengna. I ma na gabe kebutuhan mendasar di hita, i ma na gabe kebutuhan mendasar di tonga-tonga ni keluargata. Amin. Tuhan memberkati amang inang, selamat beribadah. Tabi tu keluarga, parhalado, ruas dohot huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Ai martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna. Ia so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.